For un sosiego atardi di un hamaka pa un berdadero sosiego anochi, e diferencia ta enorme. Loke nos ta busca tambe pa nos comodidad mirando e scenarionan ta fluctua grandemente. Algo cu nos a ripara sigur a bira un tendencia hopi grandi ta cu nos ta invertiendo hopi mas den nos cama. Nos ta invertiendo hopi mas den nos calidad di bida. Obtené un bon soño ta dependé di un monton di diferente faktor. Por ehèmpel, komodidat, nivel di estrès di bo kurpa i e temperatura di e medio ambiente. Pero, pa bo konsegui un dushi soño, bo mester kuminsá ku e básiko, e eskohensia di un kama, un kama Swiss Sense, ku ta e komienso di e sosiego optimal. Ku e variedat di kama optenibel riba merkado, Marilyn a nota un diferensia físikamente grandi despues di a eskohé e kama Swiss Sense. Bon, ami ta drumi mas largo, e ta mas komodo, e kama ta halto. Bijvoorbeeld ja, mi mi kama mi por switch diferente standennan, dus bijvoorbeeld si mi ke lesa of mi ke wak telebishon, dus mi ta hisa e kabes di kama. Ja, awor ku mi ta na estado mi ta hisa mi pianan, dus mi pianan ta hisa nan ta hincha menos. Dus bo ta haña diferente manera kon pa drumi dushi tòg. No ta di argumentá ku e invershon riba un bon matras ta un di e kosnan mas importante ku kada ken mester hasi. Konsiderá ku kada persona ta pasa un terser di su bida riba kama. Aparte di esaki, un bon matras ta hunga un ròl vital den nos salud, aktitut i hopi mas. Si bo gusta drumi, bo ke ta kómodo i relaxed, anto ya, e mihó investering ta eigenlijk un bon kama, ami lo bisa. Bo ta mas relahá, bo ta pasa tòg basta ora, ya, anochi drumí. Hasi un invershon ku lo hasi un impakto grandi riba bo bida. Invertí den un kama top of the line, inovativo ku lo trese un gran diferensia den komodidat i bo estado físiko. Bishitá Swiss Sense na Schotlandstraat 46 òf yama nan na 582 0025 i nan tim lo ta enkantá di yuda bo haña bo próksimo kama. E kama di bo soño.